maestra Geo Legorreta, donde el aspecto narrativo es enfatizado a través de esculturas, mudras y expresiones faciales para honrar al señor Shiva, el dios de la danza cósmica y transformador del universo. La historia dice así: oh señor Shiva, tú que portas el hacha y montas al toro Nandi, tú tienes 4 brazos, con uno bendices y con el otro proteges, y llevas el tambor creador del pulso de la vida y el fuego destructor de la ignorancia. Tu largo pelo, amarrado a un gran chongo, del cual fluye el sagrado río Ganges, a cuyas aguas sagradas llegan miles de devotos a purificarse. Adornado de serpientes, eres el dios de la destrucción de la ignorancia y la maldad, señor del Shivalingam, junto con tu consorte, la diosa Parvati, y su amor universal, crearon a su pequeño hijo Ganapati, el dios con cabeza de elefante. Eres el meditador por excelencia y el guerrero supremo. Yo me postro a tus pies con devoción. Om Namah Shivaya. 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 Om Namah Shivaya.